Tuir informasaun husi polísia, aktu krime ne'e akontese iha sesta kalan mais ou menus tuku 10 oras Timor-Leste iha Gruta Parókia Becora, Dili. Ema deskoñesidu harahun estátua Nossa Senhora de Lourdes nia liman ne'ebé mak taka iha parte hirus-matan rahun hodi bá soe iha gruta kotuk. Hafoin iha sábadu dadeer-saan, seguransa ne'ebé mak koloka iha Sagrada Coração de Jesus foin informa ba Amu Pároku Becora Domingos Maubere hodi bá hi'it estátua ne'e, akompaña husi sarani no autoridade seguransa hodi lori bá tau iha uma laran. Liuhusi akontesimentu ne'e, Amu Pároku Becora Domingos Maubere seidauk dun ema ruma, maibé hanesan prova ida atu hasa'e liután devosaun domin ba Na'in Feto. Buat sira-ne'e risku hotu. Naran ema, ou ema bele hanoin aat, sira ne'ebé mak hanesan fiar la hanesan. Sin, sin. Ou ema hanoin buat ruma seluk bele hatudu hanesan ne'e. Ne'e risku ne'ebé mak akontese. Maibé hanesan mós prova ida. Ne'ebé ba ami importante liu, hanesan ami-nia reflesaun ba ami serve momentu de reflesaun ida, para ami bele oinsá bele hatudu liután ami-nia devosaun, ami-nia domin ba ita Na'in Feto. Hafoin kazu ne'e akontese, PNTL to'o iha fatin lori sasin na'in-haat, kompostu husi timoroan na'in-tolu no sidadaun Indonézia ida, hodi submete ba iha prosesu investigasaun. Sasin Leonardo Mendonça hanesan seguransa privadu Parókia Sagrado Coração de Jesus hateten, antes kazu ne'e akontese iha tuku 11 kalan, nia haree gruta ahi mate hela, tanba ne'e nia hakat ba gruta hodi loke ahi, maibé nia hakfodak bainhira nia haree estátua Na'in Feto laiha tiha ona iha gruta laran, maibé nia la haree ema ruma iha ne'ebá. Ha'u haree Na'in Feto laiha. Ema ka bolu be, popi laran. Bolu popi laran, popi, bolu be, popi. Bolu popi la, pai, Na'in Feto laiha tiha ona. Na'in Feto laiha tiha ona. Tebe, nia ho mari nia halai bisa estrada. Sura halai bisa, hori, anu be, ema balu atu lori sai karik, ema sura halai estrada. Agora ha'u loke senter, tanpa telefone. Ha'u la'o tuir gruta kotuk, ha'u la'o Na'in Feto ba, toba lia. Ema soe la tunu. Aleinde ne'e, Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Armando Monteiro hateten, sei la tolera ema ne'ebé mak envolve iha aktu krime ne'e. Ita labele tolera tanba ne'e halai liu ona ba bele mós be ligadu ho be ita-nia be asuntu be ita-nia fiar ninin, ita-nia be relijiozu nian be mak sensitivu uitoan tanba ne'e mak fó tempu lai, hodi nune'e ita bele be buka no investiga didi'ak, hodi nune'e ita bele hatene tuir sira ne'ebé mak envolve iha aktu sira. Administradór Postu Administrativu Cristo Rei, Gaspar da Silva, triste ho akontesimentu ne'e, no nia husu ba autoridade seguransa atu loke prosesu investigasaun hodi buka tuir autór ne'ebé mak harahun estátua refere. Sin, hanesan autoridade lokál Cristo Rei, sente triste tebes, tanba haree mós akontese ida-ne'e, tanba akontese ne'e kuaze horikalan ita la hatene, tanba ne'e ohin dadeer-saan mak ha'u hetan informasaun husi xefe de suku, ha'u mós tun diretamente mai, no mós kontaktu polísia sira, para mai haree ita atu nune'e, ita loke prosesu investigasaun para atu bele detekta. Tanba hanesan timoroan ida, sente triste tanba ita Timor, maioria relijiaun katólika, 95%. Maibé ho atitude ida-ne'e, hatudu ita-nia dignidade ba iha mundu internasionál dehan katak ita-nia kuaze maioria 95%, maibé kuaze ita-nia fiar ne'e mihis. Entretantu, estátua Nossa Senhora de Lourdes ne'ebé mak tau iha resintu parókia Becora ne'e, iha kedas tinan 1979, no iha fulan Juñu tinan 2020 foin mak hetan estragus. Napoleão Xavier, GMN.